Rung finals ka Meghalaya ka football men's under 21 yung ka second Northeast Olympic Game RJFR ka balong Shillong hakaba ka Meghalaya kala penlim ya ka Manipur dalai lanot haka semifinal yagini iglai go la tab do figure sendai Nelson Rambai baru ever Brightson milim pada haka semifinal ka baar ka Mizoram kala penlim ya ka Nagaland dalai la way but ka finals on penlong haka khandru tarik haka por shibje shitang janmet hapdeng ka Meghalaya versus Mizoram but ka third place on kai hapdeng ka Manipur versus Nagaland haka khasan tarik por kalong sau shitang janmet pa Nagaland kenthe ka semi final ka maningkong kai hapdeng ka Manipur but Mizoram haka ba ka Manipur kala penlim ka Mizoram da arlanot but ka semi finals ka baar kai hapdeng ka Arunachal but ka Sikkim haka ba ka Arunachal kala penlim da San Lawai but ka finals hapdeng ka Manipur but ka Arunachal on kai ka khandru tarik haka por shipo shitang step but ka third place hapdeng ka Mizoram but ka Sikkim on kai haka khandru tarik haka por nyo shitang step dengan community ba ka Meghalaya kan job haka neka finals junction rang hapdeng ka Meghalaya versus Mizoram.